I'r rhan fwyaf o bobl sydd wedi gwasanaethu yn lluoedd arfog y DE, mae angen dipyn o addasu wrth ddychwelyd i fywyd sifilaidd. Ond i un ym mhob 14 person, caiff hyn ei gymlethu gydag anhwylder pryder ôl-drawmatig, neu PTSD. Mae symptomau PTSD yn cynnwys bod yn ofnus drwy'r amser, ail fyw profiad traumatig, anhawster rheoli emosiynau, ac osgoi pethau sy'n atgoffa am y digwyddiad. Yn aml bydd yn arwain at ynysu cymdeithasol. Bydd symptomau PTSD yn parhau i lawer o gynfilwyr, hyd yn oed ar ôl derbyn y triniaethau a argymhellir. Mae'n amlwg fod angen math newydd o therapi, mwy effeithiol. Mae ymchwilwyr a chlinigwyr ym Mhrifysgol Caerdydd a Gwasanaeth Iechyd Gwladol Cymru'r Cynfilwyr yn ddiweddar wedi cwblhau treial ar gyfer therapi newydd o'r enw 3MDR, neu dad-sensiteiddio ac ail-gydnerthu'r cof modiwlaidd a gynorthwyr gan symudiad. Datblygwyd 3MDR yn wreiddiol gan wyddonwyr a chlinigwyr yn yr iseldiroedd. Mae'n seiliedig ar gyfuniad o therapi amlygu i reality rhythwyr, gan ddefnyddio technoleg reality rhythwyr. Mae'r therapi yn cynnwys cerdded ar beiriant cerdded dan arweiniad therapydd, tra bod cyfres o ddelweddau a cherddoriaeth yn chwarae, a ddiwyswyd gan yr unigolyn i gynrychioli'r profiadau traumatic. Caiff yr rhain ei dangos ar sgrin fawr. Y nod yw lleihau'r tueddiad i osgoi'r profiadau traumatic, strategaeth ymdopi a all-gyfrannu at weithygu symptomau PTSD. Recriwtiwyd 42 o gynfilwyr o dde Cymru ar gyfer yr astudiaeth. Parhaodd yr unigolion i brofi PTSD yn gysylltiedig â gwasanaethu yn dilyn triniaeth seicolegol safonol. Rhannwyd y cyfranogwyr yn 2 grŵp, gyda grŵp 1 yn derbyn 3MDR yn syth, a grŵp 2 yn ei dderbyn ar ôl oedi o 14 wythnos, gydag asesiadau dilynol ar 12 a 26 wythnos. Yn yr asesiadau dilynol 12 wythnos, gwelodd y grŵp triniaeth cyntaf 19% yn fwy o leihad yn nifrifoldeb ei symptomau PTSD na'r grŵp yr oedwyd ei triniaeth. Yn yr asesiadau dilynol 26 wythnos, ymatebodd y grŵp yr oedwyd ei triniaeth yn dda i 3MDR, ac roedd gwelliant y grŵp cyntaf yn parhau. Mae'n bwysig nodi na ymatebodd yr holl gyfranogwyr i 3MDR. Mae angen rhagor o ymchwil i bennu pwy sy'n fwyaf tebygol o elwa o'r therapi hwn. Yn y dyfodol, rydyn ni'n gobeithio parhau i brofi 3MDR i gynfilwyr a phobl eraill sydd â PTSD. Rydyn ni am weld sut y bydd 3MDR yn fanteisiol i bobl sy'n byw gyda PTSD nad yw'n gysylltiedig â gwasanaeth milwrol. Cyllidwyd y treial gan ymddiriedolaeth Forces in Mind, gyda chefnogaeth ymchwil iechyd a gofal Cymru.